Nah, sadurung titiang lantur, dugarayang duman titiang aturang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Sané pujiang titiang, mantuk ring Danu Jero Bagian, sané sampun maraga suci, taler mantuk ring angga priyogi sinareng sami, sané sampun ledang rauh, sané subaktinin titiang. Taler mantuk ring Ibu Mekel, sané sampun ledang rauh, taler angga ring adat sané ngangkanin. Mantuk ring prajuru subak titiang sinareng sami, kaping empat, mantuk ring krama subak sinareng sami, taler tan lali mantuk ring angga segegong sinareng sami, sané sampun ledang rauh nyarengin pamargi rahinané mangkin sané tresna sihin titiang. Nah, ring galahé sané becik puniki, iraga mapupul driki, jagi atur ngenéang titiang pinaka tetujong. Iwau dané jero balian sampun ngastawayang. Mapinunas mantuk ring Ida Betara Betari sajebag parhyangan Désa Kayu Putih, niki pinaka cihna iraga ngawitin pamargi aci. Duaning aci ring Kayu Putih kakawitin saking aci subak, wau kalanturang antuk aci désa. Kapertama, acara niki édang pamargi mendak tirta ring Pura Ulun Suwing. Nah, sadurung pamargi drika, iwau dané jero balian sampun ngastawayang ngeninin indik ngajum sayuk agung, taler wénten salaran, taler wénten guling. Nika sané kaajum, malih jebos iraga sinareng sami ngiringang ka parhyangan Ulun Suwing. Sampun midep sareng sami? Nggih, astungkara. Nggih, kadi punika titiang matur mantuk ring krama, utamanané ring angga sinareng sami, menawi wénten yén atur titiang sané lintang, banget titiang nunas geng rena sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Nggih, suksma. Yang kembang akasa. Salaran, salaran. Ada handle bagus. Ada handle bagus. Igal, Rung, igal. Eksis ya. Eksis sekali. mangkin ngaturang ayat suci. Iwau uli niki sampun katur mantuk ring Hyang Ibu Pertiwi, mangkin sayang-ayang goloh. Tepek baong guni, taler pala lan pane, nggih. Sampai jam nih. Jam apa sampai? Iraga menak kita niki, jagi geledang pupur, jagi ngolah tanah. Pasti ke sampun iraga petani niki ngolah tanah, ngolah bumi. Duaning sekali sapunika, pinaka rasa tak ngayu bagian iraga. Yén bahasa Indonesia ini rasa syukur, ucapan terima kasih mantuk ring Hyang Ibu Pertiwi, wénten upeti guling patuh ring ajeng sampun ring sor ring Pertiwi, iwau sampun kastawayang, sampun katur, taler iwau sampun katingayan, sampun kecelek, sampun katur ring Hyang Ibu Pertiwi. Taler niki wénten bukti. Ketujuan yang ngaturang niki napi? Wantah mangda bénjang kapungkur, Ida prasida maicayang amerta ring iraga sinareng sami. Iwau taler nika wénten banten petiling ring pertiwi, mangda ragané nagingin, bogané nika madaging amerta. Malih jebos iraga sinareng sami lunas. Nah, kadi nika punten ketujuan dari mangkin, nah, kalau mau tetakel dari mangkin, dan sampun kita, kalau juga saya minta katakan, turun ke nyawa. Oh, busan tulus ni, nah, guling, atur ke pertiwi, rasa ayu bagian, ya, ngaturang suksma, duaning Ida dadi tunasin amerta. Yén sampun sayaga, mangkin ngiring sayaga ngaturang sembah bakti pisan. Dan mantuka ring Hyang Ibu Pertiwi. Nggih. Nggih, suksma. Sané sampun polih ngambil ampun mriki ajeng, nggih. Ampun, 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 nggih. Nggih. Sané sampun polih ngambil ampun, ampun. Ayo, ayo, tepuk tangan, tepuk tangan. Napi niki, baosan. Nénten sané rauh malih, nénten. Sampun niki. Ampun, mangkin mabaosan dumun ring krama subak sami-sami. Mangda ledang paduka Betara iriki ping kalih sajebag di Kayu Putih lan Banyuatis. Niki ampun pireng pangayah niki ledang paduka Betara. Nggih, nggih, sampun, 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 sampun. Nggih, sampun, ledang paduka Betara. Banjaran. Iki tiang makan. Ampun macihna niku, macihna. Ampun macihna. Sampun sami pajake sampun. Atur, atur, nggih, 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 nggih. Niki Ratu Patih niki. Poléng niki, poléng. Oh, Ratu Patih nyarengin. Ratu Patih ten rauh nyarengin niki. Thank you. sami mangkin niki. Sampun puput kainane mangkin. Pengempuan ya. Tapi nih. Kemudian Mangku Sekar. Daniel. Di sana, di sana. Dia ambil, dia ambil. Coba nanti bisa jadi.